Alo. Alo da. Alo, bu Azat Bekin. Ya zaten. Siz ben tanısılğa bola mı? Ya bola da bu kim ekin? Sizden hazır kolunuz bos ba? Bos ya. Кездесуге қалай қарайсыз? Болады ya. Қалтаңызда 20 мың теңгедей ақша шығады ма? Я шығады. Қайда кездесеміз? Қайда бару керек? Байтұрсын көшесі 12-ші үйге келе аласыз ба? Я келе алам. Ол жерде не бар? Ол жерде банк бар, банк. Келіп кредитіңізді төлеп кетіңіз. Неменеге қашып жүрсіз?